So far, we have considered two main routes of transmission. Hemos considerado dos principales rutas de transmisión. La primera es la infección que se adquiere por entrar en contacto con superficies donde está el virus. La segunda es la infección a través de las gotículas emitidas por estornudos o la tos. Pero algunos expertos dicen que hay una posible tercera vía de contagio. Experts are now looking at this new infection mechanism as the key to preventing the further Expertos spread están of the mirando virus. este nuevo mecanismo de infección como la clave para prevenir el aumento de la propagación del virus. Pareciera que la transmisión estuviera ocurriendo durante las conversaciones. Y aun cuando la gente mantenga cierta distancia, estos casos no pueden ser explicados como un contagio normal a través de gotículas. Pensamos que este contagio viene por partículas micrométricas. Este mecanismo de transmisión puede ser llamado infección a través de microgotículas. So how does this take place? Entonces, ¿cómo ocurre esto? NHK is Se condujo conducting un an experimento con un grupo with de a group of investigadores. researchers. El equipo va a rastrear The las team will partículas track en el particles aire in the utilizando air using rayos laser láser y beams cámaras de and a alta high sensibilidad. sensitivity camera. This technology Esta allows us to tecnología les detect permite droplets detectar as small gotículas as tan pequeñas 0.1 como de micrometers 0.1 micrómetros. wide. The experiment starts. El experimento comienza. First, sneezing. Primero, un estornudo. We can see a large droplet Podemos ver about muchas 1 gotículas de millimeter in 1 diameter. milímetro de diámetro que It caen quickly rápidamente. falls. But let's look through the high sensitivity camera. Pero miremos a través de la cámara de sensibilidad. We can see small Podemos ver particles that pequeñas seem to glitter partículas que floating parecieran through the brillar y air. flotar en el aire. These particles are all smaller Estas than 10 partículas son más pequeñas micrometers, que 10 or 1/100 micrómetros. of a millimeter in diameter. Let's take a look from a different angle. Echemos un vistazo desde otra perspectiva. They're small and Son light. pequeñas y We can ligeras. see them drifting Las through the podemos air. ver sin rumbo en el These aire. are microdroplets. Estas son las microgotículas. We're learning that sneezing Aprendimos isn't the que only source estornudar of no these es el único droplets. origen de estas microgotículas. バナナボートとか乗ったら楽しいですよ。いや絶対楽しい、ねめちゃくちゃ楽しい。僕 We Hicimos ran the el mismo same experimento en experiment on esta a close-range conversación cercana. conversation. People generate a Las lot of personas generan microdroplets muchas when they talk microgotículas loudly. cuando hablan en voz alta. The droplets Las between these two micropartículas stay entre where they estas dos are. personas se They quedan don't donde drift away. están, no se desvían. It's not yet known what No se volume sabe of todavía qué microdroplets leads volumen to de infection. microgotículas son necesarias para infectar. But Pero no Takeda podemos says we descartar la can't rule out the posibilidad que las possibility that microgotículas hayan microdroplets extendido have la spread the virus propagación to del some virus extent. hasta cierto punto. そのマイクロ Las microgotículas transportan muchos virus. たくさんのですね、生きたウイルスがいて、大きな声 Y での nosotros 会話 las producimos cuando hablamos en voz alta o respiramos de そういった forma 中でですね agitada. このマイクロ飛沫ができて、 La gente a nuestro alrededor las inhala y así es como el virus se propaga. 感染が広がる。そういった Estamos リスクが見えて comenzando a ver el きた riesgo ahora. The risk of infection El riesgo de through infección a través de microdroplets becomes even microgotículas greater se hace in a todavía closed mayor en un space sitio with poor cerrado o sin ventilation. ventilación. This lab is simulating the movement of Este laboratorio está microdroplets in an simulando el airtight movimiento room. de las micropartículas en un espacio pequeño. About 10 people Unas in 10 an personas en un enclosed espacio space the cerrado size del of a tamaño de classroom. un salón de clase. A person coughs Una once persona tose una vez. and spreads about 100,000 Esparce alrededor de droplets. 100.000 gotículas. Large droplets are shown in Las blue más and grandes se green. muestran en azul y verde. Most of these fall to La the mayoría ground de within esas 1 minute. cae al piso en un minuto. But the microdroplets shown in Pero red las continue to microgotículas que drift. se muestran en rojo continúan flotando.
This simulation Esta uses simulación only solo usa microdroplets. ahora las microgotículas. 5 minutos minutes later. después, 10 minutes 10 later. minutos después, 20 minutes 20 later. minutos después, The las microdroplets microgotículas are still siguen floating in flotando. place. Si el aire no circula, las microgotículas no se moverán. Y como no pueden moverse por sí mismas, se quedan en su lugar por un tiempo. But there is a way to prevent Pero the hay una manera de stagnation of prevenir que las microdroplets. microgotículas sean estacionarias. Opening windows and increasing Abrir air las circulation ventanas e is incrementar la believed to be circulación effective. del aire se cree que es efectivo. When you open a window, Cuando abres una ventana, las microgotículas son rápidamente microdroplets barridas. are quickly swept away. They're very small and Son light, muy pequeñas y so any ligeras, airflow así will que get rid of cualquier them. flujo de aire se va a deshacer de ellas. できればですね、2箇所開けて風の Cuán 流れを作って importante es あげる crear ということ dos が salidas de 大事 aire. それが Hagan esto por lo まあ menos 1時間 una に vez 1回 cada でもい hora. いからそういうようなことをやる Eso ことによって disminuye de manera 感染のリスク considerable っていう el のは riesgo か de なり下げるこ infección. とができるようになるんじゃないかなというふうに思います。